ifusikiro litendekera pamunshi Yesu minamishi minawina ndekitamo kyolino ushokonde mutwala minamishi minawina John 10:9 enemba mwafika Yesu engambo lyapame mwana wa mpango usendo lwembu lwa kyalo kyonse John 1:29 mwana wa mpanga Yesu emeishia mweo Yohana 4:14 amenshinde kupela mweo ayalefuka ukila kumwa wa muyayaya Yesu Kristu mkate wa mweo Mateo 4:4 na Jeremia 15:16 na Malango chapter 8:3 nine mkate wa mweo muntu takabena mweo kuchiri cheka kanu kuchewo cyose ikifuma mkanwa kene Jeremia yene kiyo mfene alifusangire na alifurire elio inyari Bibyamu mfukire mwarenga kuchika muri kitire ikitetekelo cya bule mirimo cyarifwa Yesu John 8:12 numero butomanyi wacha wenda muri mutaka itumine na panono nubile gusuliti bakitantike cyo erubuto rwachalo bibyamu mfukire mwachibika muri kitire muri ala mfusa batamwari mfwa ilero eri mwatampo gusungesa baturi byala tampo kubendeshima ukuchita action speaks louder than words ukulanda kuti mwalanda ngatamule kitefi emilandu baperi abayuda mu chapter 23 Mateo bena bala sosa leta bakita nibakorekera n'inturu shimpofu kuti abinturu shimbola sosa mbata ukita elitwa ya palumba mapi mu chapter 5:8 na 8:5 ifyani nkine cyane kisuma mapepo y'abamushiro mami pedi understand icyo nabere nuko abana ari bafunda kale is because of you mwere shirya bapya pantira milike mulaye before tatwayo kutari ifyani nkine cyane kisuma mapepo y'abamushuka shuti mwamuna urubani bikapa urubani shire turibulo ko batu Kristo tafire mumwe wakumire nuko bafwaka ukende kiryenye mu Kristo ari ngokunuke mbukura ari ngokunuka icyakena kisuma efyarenuka oyi mwana wese mwari fyanyaro mwatampo kusibo tumafuto tuanukira mwala bokwera tikire ngokunukira bino mape ngorete kama pepe yale tukafumutima no kunuka kashuti tukula fuma pamubi kununke mbukura kula fuma pamubi Nili mwesa mapepo ya tuntubambi tuwali pasande tuwale pepa na mafuaka na amara tuwalekesha tuwalema nomba mumwana ekifyonse fyalifuma pamubiri nomba novuema usuma amapepo ya tuntubu yalalinga obwema bwamfu okufuma pamubiri natwempantanisha bana bamfu amapepo tuwayingira papa kikatani kiripembe kipembe ketani iri kure iri arukenye miputule ibiri uwa mushiro umba munene kutwaingira kuri alaka kuri abakira ko batubishe ikitekekero ngo watetekera mu fa kwa Yesu nishikora nawe amafunde nakaria lero watetekera kusenisha amafunde kuya kitapu watu bafirimo yonsemishinato amafunde yakwalesa then for John chapter 14:10 na 15:10 14:15 John 14:15 na 15:10 mwantu mwakutumwa abakama funde yani bele ngapo fi pastor bele ngapo fi seriti yonga mwabelenga alikia kuri Romans nomba yo nyamashina ndemo na kwatiya ina mpaka tutulele ngepo ngamwali na nkishimwa kwata authority mchipi 14:15 atisha ngamukalombela akantu mwishina lyani 14:15 unenka chita pastor 14 ngamwante mwakutumwa abakama funde yani ngamwante mwakutumwa atasha uko ishibatuwa mwalitemwa Yesu kuba kwe ten commandments yani yishwale niba tinga mwante mwingire kumuputule wa mushiro kondi eto bali tiribu takwari kundi kwa laikala amafunde ni kumuputule uri wakatanisho wakwete mishiro iri number 15:10 pastor 15:10 ngamwabaka amafunde yandi
mwakula ikala mukutemwa kwani tekanye apiribula fi kuno atendekera tinga mwantemu kuti mwabakenshi eyo kulya apiribula tinga mwabaka mafundo yandi mwakula ikala mukutemwa kwani ale shinguka fika kintu kimwe ele nembero bakala bakama fundo yako akachikashia ifyo inena bakama fundo yako atatu okuyikala mukutemwa kwa kyafula ele bakwalesa tira kwato kutemwa kwa bachiki iyo tuleke mwana okutemwa kupiribula okubaka amafundo yakwalesa 1 John pastor chapter 2 verse 3 na verse 4 1 John chapter 2 verse 3 na verse 4 belengerwa musu wakwalesa 1 John chapter ayo kukulemba muri bawume 1 John chapter 2 verse 3 na verse 4 tutembera ndwabe ni pente nusiye mwana ni anglikani eko chabe chakushira kushina kumana nankula mfita pepa mu 7 kidena mtapepa mu kitawala na alishwa Yesu kurichi yegesha pomkala kabiri kurichi yako twayishibiro kuti twali mweshi nga twabaka amafundo otila na alimweshi kabiri amafundo yako tabaka wawo fikabiri mu wene ichi netangwa kushimire bebo ndamuletira muri ba Kristo nomba amafundo yako tatubaka wawo fine kishinga muri wene tamwangesha tamwa 1 John 5 verse 3 1 John 5 verse 3 icho ndefu okulandire ndefu ya mwisho kwebati ile ushika tufikire amalembele ya fule aba muntu panti fipingo bana apokolola fipingo bana apokolola 1 John 5 verse 3 pantuku ekutemwalesa ukwetutemwalesa tunakirya mafundea yakisha pomkala pantuku ekutemwalesa kuti tunakirya mafundea kabiri amafunde yakwe tayayafya ukutemwalesa kipiribula tukuna kileishi amafunde yakwe na amafunde yakwe tayafya so ukulesha obukyende kyali afya ekyo okukulesha okuiba kyali afya ekyo ikyafya kuiba pantu balekurutura ube na mujene ekyashupa nomba okuleka okuiba winaya mu prisons na nonse waleka tayayafya ayo mafunde ushoku imafye kamye kasunge sabata no mushiro ekya yafye ekyo imafye pangande wayayikala mu kintu tushe tayayafya amafunde yake ulela ndati amafunde yali afya mwashwa afya kyabwa okutemwalesa tamwala na pita poru hapo na milanga amafunde yakwalese kumwe ulondo wakupusuka ngarwatende kono mwabatishwa mwebo mwayingira muri Kristo pageti mwaipera bulirambo mwabatishwa mwatampo kulichebo mbekiryo mwachibika muri kitire kya sanika ngenyali amapepe mwatampo kupepa ayadukire cyene kisuma eri mwafika na mukubaka amafunde yakwalesa nishimwa kusuka eto tekutira kimule turuka muti hallelujah oh Jesus nasangire akamendo ka pastor muna ilo nalikusuna kalwana kasapati kirutari watukale tukalose nakatoloshi nakatempemera na chiwenge to banda bali bishire filimba la mwendo abo bakwate fide pya kakwete na mike apeto kale skiganga kale pitapa kutu wafungana na ina natushe ichireke pa chintushi beri benari puka na kabya na muntu papa terati bali ketati kapastor ibere taire irango ko bati shefi fuala pastor kayimba karumendwa ngakachitoko rufya abantu bawo ikire usha abantu kuruko kuri kutabya abantu bari kuri kirera wisha kintu satani nalete mupepele no yakutira mwebo kutimuletira ituntu kashiteni pepele ituntu fibanda ningo mera bonfya nandi muri Kristo ukupusikata kwake kingi afya pageti Yesu nishinga mwayingira muri Kristo mwayipera na burirambo kureko obukyende amaharu abafuaka kutukanisere kutobesa batamwaleka imifuarire yabipa nimbi mifuarire tulefuarira mutayiringire okupalamira ku kinso kya kwalesa ushaba Adamu na Eva tabafueri amabura lesarere pishati muri kwati ndio bwamba bila ndio shaba fueri amabura bali shibo kutire fifuaro fimotafyali ngo kupalama na fyo ku kinso kya kwana chakwalesa ekyo amapipo yeni n'amapipo yandi nango walira lesati tyasuke
tekyasuke nesawene mayo kusana kali akama kwelero munamukwapa mulemenekeri oleyimba aleluya icho lera nga mukwapa omukingi ife fine fye kutuwape palesa tekyasuke esafwali emifualire ya mukingi kuntashi abantu kuntashi abo mwali shuka ino tuwapitatu ya mwavi ya kumanina nga mwantema kutumwa bakama fundi yangu numba ndefu ya milange mu 2020 kula kuntashi ichi chipechi urufuwa rwelamba ichi chipechi alaka fyali ngene fye size na obukuru napaka fiteka bali fiteka na pasenta umune mulipango urubanisa wa mulipango ekyalera pakati nankati ikina kimu mpitire wa mushe kyalera pakati nankati fyali ngene fye nira ndishi fyali ngane bale tungati ngawa tetekera muri Kristo ikitetekero kifire cyakutwala impera ya kitetekero kuba tunshi amafu mfendekero kitetekero impera gifunde nishu hapusuka tibiri fyefi empendekero nishu mwachita summarize chonse chimwachileta pano mwatetekera nifunde muleba kafyonse findirio kwenda mwikonkero mwabule ikonkero mumone ififipe ifyo bafipangile leso na oyu mukali sheresa wakongala mwamona muleleresha iki kifene eki nekyo nekyo kyali mu straight line itebulo nenyali nayo mu straight line kyapangishi rwanda kyapanga musalama yes mwebonga mwalanda musiemo mwele mwangirikani muruteranya muti twapusikira mu mfa yakwa Yesu parupanda nishi nebonde myebo kwe bati ekishicho nebonga mwariruka kunje bati kinyumba himbeki Samaria kinyumba Samaria sanctuary message rupanda mune mukyalo mwabakikiro ngani n'ekibiru ikyayiruka iba katolika na ba 7th Adventist seba iruka India mwembe bupusana bapusanako ba katolika bayiruka India kumubiri ba 7th day bayiruka India kumupashi kamilanje ko nalimo yeko pamwani ba katolika kabatendekera hapa akatolika batendekera hapa kirendali cyose cya katolika mukasanga amenshi atakatifu pansi kalemba no musalaba pantu kaliruka ero kabula na corona mami pegi look at me sindelanda kabula na corona kafika n'abantu bakako nicho kalishwo ko bati Samaria fipe mwitempereri yakwayo sali ikipango musalaba kabafika na mfire pakurya nchota kalandi no musalaba kafira gasha kalemba bena ni kumubiri nga mwayingira mukatolika mwesanga mwali benyali epati bakandiro bale yakenyali ndela ndakirena basibula kye kumubiri fine fyaba ndo kutira bwese bupiribulo kitabuna wika isawikali byoko bana mwesanga mwanga nomukati olukaristia wakatama nga washetamo akali mukatolika washeta kimuli waini bamuropa kwisulakana nilelo bona wile ntana kumina fya katuntu mwale bakantino na tempanta wasanga kanumba uri bani ebibi gabafukirisha bani bafukirisha ngere na muchechi marunga eri mumone nomba ku arutare bari bitakuri kisamba bitakuti kwa arutare takiyo mwana kashiyo na mfeni sister kekwesha kumuni na kiomu wa mupatiri ushaupa na tukampengo tushaupa tufire twayiminina nombe pakulanga nkama ya arutare nga mwamfo bayita St. Joseph nishibabu lefu pali kwa Joseph yari bashika panshi pali arutare ko bakuringa nishiria chechu akaita St. Joseph St. Mary's lefu pali kwa Mary abapo panshi papalia panshi mushamu ya mfati ndela amen panshi tobati eri babula
bakatereka n'omusalaba kyapa nakyebaletandasya munsikunkulu musala ekibala ekitata baleyangalayo ekwebatinga kuli abakapiri bukasaala ab'engeri bakatolika anti ekibali kishibira mu 2 nembakuka bakyokubaingisha bakafyonfwe kumupasi tabakaposa ekitokukira n'abashasambirira nako bakafyonfwa 2 wangu kumupasi nasempasa